News Police Report. Magandang morning, Idol Dennis Kamen. Yes, good morning, Idol Bernard. Kinumpirma ti PNP Bata na awan ti koordinasyon deto'y installer iti solar pole iti Bata ken kasamitan ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Alam mo na yun ti panakatay ti maysa nga construction worker aga po iti napanakakuryente iti paset ti barangay Tabug Batak Ilocos Norte. Ti biktima nga ni Mayrol Tablatin Valenzuela na agtuman tanlo polo ken nagindag iti barangay Upon pinili Ilocos Norte iti Pimusay talpasan nga nakuryente kada tinapugsat nga live wire nga 7,620 volts. Kada ito'y phase primary line ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Ni John Merol nakakadwana iti agnagan na doon na pungtilan kasamitin dati boom truck driver kasi iti kindir na to Langgaman, Galapia nga manariman ti panang ipatakdar iti poste iti solar light iti kalsada. Bale alalayan dagitoy nga may shot kada iti base na ati pagtwarkaan na Idol Bernard nasagid dato'y poste dato'y main line di Ilocos Norte Electric Cooperative ket napugsap dato'y live wire nga imagine 7,620 volts ket nasagid siro po dato'y biktima isunga Pimusay Idol Bernard. Otherwise pa iti panang CPR iti nagresponde ng paramedics manipod ti Bureau of Protection ngem sa municipality biyag dato'y biktima. Nitaray iti hospital ngem deklara nga Pimusay bayag na si Mangpet ditoy iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Iti investigasyon iti PNP naman ganito'y agnagan na dito'y Martin Development Corporation mapukuha ni Mr. Efrain Martin iti barangay Bangato Lawaga City ket in Bagana Idol Bernard nga manarimanti inda panang-install iti solar light iti nadakamat nga lugar ngem awan iti koordinasyon da manipod iti Ilocos Norte Electric Cooperative kano kuma adda iti koordinasyon da baka aday na pagdalintan ket next nakat kuma iti line for safety kada iti installer iti nadakamat nga lugar ng awan ti koordinasyon da diga dijay na nakat ti linya nagtuko pa iti kuryente na pagtarampan ito ilaklako iti batak iti lumisungal da sa awang kuryente iti unig compound ti MMSyo di kada awan iti customer iti kada pwesto nga panganan Idol Bernard. But anyway, itabos lang iti panakasubli iti service kuryente iti lugar apaman may pakamo ti Ilocos Norte Electric Cooperative iti napasama. Dito yung biktima Idol Bernard ket ang bagkada ito'y laing biktima iti natamaan dagiti kadwana nga datimis ng pahinante kinti masakit kadwana at nakurente ta nagmalas Idol Bernard dito pa yung nakat na linya palpa kayo dito lukuna di ka isip na tamaan lang dito yung biktima talo kung mag-jet poste iti nakakuha na iti baka may raman sila tuma ikumtrak kung makita metal data baka may raman kung mapili kadwana ng saan dito yung lang biktima iti napuruan iti pan nakakuryente timan nakit Pimusay kalpasan iti napasama na insidente Idol Bernard. Iti sabali pa yung nabangyo, sabali man yung drug suspect, iti natili, babayan iti drug bypass operation, iti barangay Garreta, Badog, Ilocos Norte. Iti suspect na agtuman to patapulog ita maysa construction worker ken may bilang high value individual iti abiyang iti PNP. Napot dito bagayan iti akto nga panaglako iti may pagaro nga pakete iti Cebu iti pamaran bayar iti droga. Dari ko berkin ko na dati 1,000 peso no sar abay bas money ket inen na padapidaso iti at saka iti droga iti ikot na karamong pa iti drug paraphernalia Idol Bernard iti inventory iti kung kamang iti PNP matangan iti
Pasalas iti barangay, iti barangay Morong, Padong Ilocos sa Norteget, nagtinag, kadto nga gramo, iti Cebu, iti pakadagupan, tinaalak ken nakuana. Dagos lang na may dokumento rito, ket mapilaan iti reklamo, apa naglabsing iti RA 91 at 65. Segon ti PNP, kung dito iti informasyon nga nawawat na kalitin munan, tiliwan ti droga, iti probinsya ti Ilocos. Pero parang hindi ka marang nagdamag yung tinamuan manipod mismo ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alitio, Tatak, Aramen.